Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Acá gorí de fottí zon gom asó. Alhamdulillah, gom así. Tóile aziya saiyum na añára comprehension of unsent material. Dekó to, comprehension of unsent material. Unsent hoó de dahá no za de material ókkol, dahá no za de material ókkolor buzariya. Te tuáñra dóro añí lalibar no lalibar, tuáñra suk lagai diso, no ne? Read the passage below. Foró lamattú aiyédde ínoré, lamattú aiyédde ebarat ínoré foró. And answer, baade juab do, the question, sual ginor, that follow, zin lamat. Tóile bái, kene hoiyé de, read the passage below. Foró lamattú aiyédde ínoré, lamattú aiyédde ebarat ginoré riya. And answer, baade juab do, the question, sual ginor, that follow, zin lamattú. Tóile tuáñra kitab amma dóro suk lagai do ne. A long time ago. A long, uggúa lamba time age. En hoó de ne? A long time ago mani, en mani guzori giyé de zomanar mazé, en hoó de en murad. A long time ago, guzori giyé de zomanar mazé, there was a king, accíl uggúa baccá, who was always unhappy, zibá accíl hámica ferecanir mazé. Tóile guzori giyé de zomanar mazé uggúa baccá accíl, zibá hámica ferecanir mazé accíl. He was very rich, íte accíl bicí tuangor. But, kintu tuangor tákile yó, nothing could make him happy, honó cize taré kúci gorí no fare. Nothing could make him happy, honó cize taré de asé happy gorí no fare. At last, akhérkar, íte zindigi bóut tar ferecani óiye, ferecani tákil, honó cize taré tuangor gorí, ya, honó cize taré de asé kúci gorí no fare. Gorí no faille yó, at last, ahérittu, he became very ill, íte óiye bicí biyarimma. Akhérkar de asé tar zindigi fúrai giyé, akhérkar íte bicí biyarimma, biyarimma boni giyé goi. I shall be happy to die, íte hoó de eriba. I shall be happy to die. Añí kúci óiyum to die, moriyóre. He told, íte hoiyé, his doctor, ítar dhaktororé. E baccár dhaktororé baccá hoó de, I shall be happy to die. Añí moriyóre kúci óiyum. He told mani baccá hoiyé de. Haré? His doctor, ítar dhaktororé hoiyé de. I'm sad to hear that. I'm sad, añí ferecani, to hear that, éilla fúniyóre, yían fúniyóre. The doctor said, dhaktor hoó de. Dhaktor hoó de, yían fúniyóre añí ki óiyi, ocánti óiyi. Baccá to mazé en hoór añí mori cánti faiyum, hoór añí yían fúni ocánti óiyi, dhaktor ze hoó de. I can cure your illness. I can cure your illness. Añí de asé bála gorí faijjum tuáñr biyaramoré. Cure hoó de bála gorí faron. Tóile añí bála gorí faijjum tuáñr biyaramoré, but, kintu, I am not clever enough. Añí kafí salak no. Clever enough mani kafí salak. Tóile I am not clever enough. Añí kafí salak no to make you happy. Tuáñre kúci banaibólla, mani tuáñre kúci goríbolla. No buzó hoilé yián abar soya. I'm sad to hear that. Añí perecani yián fúniyóre, the doctor said, dhaktor hoó de. Dhaktor ar ki hoór? I can cure your illness. Añí tuáñr biyaramoré de asé bála gorí faijjum, but, kintu bála gorí faille yó, I'm not clever enough. Añí kafí salak no to make you happy. Tuáñre de asé kúci goríbolla añí kafí salak no. Tala baccá sual gorédde, is not there anyone, honó ekzon nái né, who is wise enough, zibá kafí salak, wise enough mani kafí salak, to cure my sadness, zibá de asé añár perecaniré de asé ki gorí faribó, dur gorí faribó, bála gorí faribó. The king asked, baccá fusár goijjé. Baccá hoó de honó ekzon nái né ki kafí salak, wise enough mani kafí salak hoó de, clever salak, clever enough hoibo no. Tóile honikka nái né ki, honó ekzon nái né ki, zibá bicí kafí salak, to cure my sadness, añár perecaniré ki goríbolla, saibólla, gom goríbolla, bála goríbolla. The king asked, baccá fusár goijjé. I know a wise man, añí zani uggúa salak manúic, mani añí sini uggúa salak manúic hoilé de. Who may, zibáye óito fare, show you, tuáñre deháibo, how to be happy, keéngorí kúci gorá foré. Tuáñra barot dóri farot dóro né? Yián eriya. Tóile I know a man, sorry, I know a wise man. Aññí zani uggúa salák manúic, mane aññí uggúa salák manúic siní. Who, zibáye, may, óito fare, show you, tuáñre deháibo, how, keéngorí, to be happy, kúci gorá foré. Toi aññí uggúa salák manúic siní né, zibáye niki keéngorí de asé, zibáye óito fare tuáñre de asé deháibo keéngorí óre kúci gorá foré de, kúci ówa foré de nan. The doctor answered, dhaktor zuab diyé. Yián to bacce sual goijjé, to dhaktor zuab yián di diyé, aññí uggúa mane salák manúic siní, zibáye óito fare deháibo tuáñre keéngorí óre kúci ówa foré de, kúci gorá foré de nan. The next day, aiyédde din, mane arek din eriya. The wise man came, salák manúiccúa aiccé, to the palace. Palace hoó de baccár toktór hoó de. Baccá táke de gór yiánore palace buli hoó, baccár zagar uwá. Tóile next day ala baccáye hoiyé, tui tóile ibáre dahagói, enten hoiyé de óibo, enten ebar to manúic lage uwá. Tóile the next day the wise man came to the palace. Sámne din de asé, wise man ibá ki goijjé? Baccár toktór mazé, baccá táke de zaga yiánor mazé aiccé. Aibá de hoó de, I am very pleased to see you. Aññí bicí kúci óiyi tuáñre dekíyore. The king told him, baccáye hoiyé de taré. Baccáye, moóic ibá giyé uwá, to baccáye hoó de, aññí tuáñre dekí bicí kúci óiyi. Are you wise enough? Tuñí de asé kafí salák né? To make me happy, añáre kúci goríbolla, añáre kúci banaibólla. Mane añár de asé, aññí de zindigi zar de añár ocántir mazé, ferecanir mazé. Tuñí de asé añáre kúci bananor mazé, kúci gorónor mazé, tuñí de asé kafí salák né? Ende asé baccáye fusár gorédde. If you want to be happy, if you want to be happy. Zodi tuáñttú mone hoódde óile kúci óibolla, mane tuñí kúci óla bointo mone hoódde óile, you must wear, tuáñttú hámaká hámaká fidá foribó, the shoes of a man, uggúa maincór zuta. Ibá hoilla manúic, who is always happy, ze manúiccúa hámica kúcir mazé. The wise man said, wise man ói hoiyé de, salák manúice hoiyé de, tuáñttú zodi kúci bointo mone hoódde óile, tuáñttú hámaká hámaká zura en maincór sandal fina foribó, en maincór zuta fina foribó, who is always happy, ze manúiccúa hámica kúcit táke. Hámica kúcit táke de héilla uggúa maincór zuta tuáñttú hámaká fina foribó, zodi tuáñttú kúci óito mone hoódde óile, happy bointo mone hoódde óile. Ar baccáye ala ítar advisor ókkolottu ki gorér, fusár gorá cúru goijjé. Muaijja ókkolottu. The king began to ask, baccáye cúru goijjé fusár gorá, all his friends, ítar cómosto fuaijja ókkolottu, and advisor, ar buddí doiya ókkolottu, people, manúic ókkol, who give advice, zará nosiyót óre de. If they were always happy, zodi hítarar bútottu honikka hámica kúci táke de óile, tóile añára zura sandal diba hoilé de eriya, añára zura de asé zuta diba hoilé de eriya. Te baccáye to mane hoiyé, wise man, tuáñttú zura en maincór zuta fina foribó, ze manúiccúa hámica kúci táke hoiyé uwá. To baccáye ki goijjé? The king began to ask, baccáye cúru goijjé fusár gorá, all his friends, ítar cómosto fuaijja ókkolottu, and advisor, ar buddí doiya ókkolottu, mane uzir nazirottu riwa. People, manúic ókkol, who give advice, zará ki de, advice de, buddí de, nosiyót de, uzir nazir hoó de ibáre né, ítara uwá. If, zodi, they were always happy, ítara zodi accíl de óile hámica kúcir mazé. Te baccáye tuat asé uwá, but, kintu, no one was always happy. Honó ezzon no accíl hámica kúcir mazé. At last, etiya, at last, akérittu, he met, íte dola óiye, a poor fisherman, uggúa gorif mas soiyar loi. Bout maincóttu fusár goijjé, tar fuaijja aijja ókkolottu, uzir nazirottu, decítta maincóttu, bout maincóttu fusár goijjé, honó uggúa manúic hámica kúcir mazé accíl de éilla asó né, éilla gorí fusár goijjé de riwa. Tóile akerkar de asé no farar, at last mane akerkar, last ottu, he met a poor fisherman, íte dola óiye uggúa gorif mas soiyar loiyóre, mas soiya manúic loiyóre. I am always happy, aññí hámica kúcir mazé, the fisherman told the king, mas soiya manúiccúa hoiyé baccáre. I am so pleased to see you, aññí bicí kúci óiyi tuáñre dekíyore, the king said, baccáye hoiyé de. Mas soiya manúiccúa de mazé en hoiyé, aññí hámica kúcir mazé en hoiyé baccáre. Te baccáye hoódde, I'm so pleased to see you, Añí beca beci kúci óiyi tuáñre dekíyore, the king said, baccáye hoiyé. You must give me, tuáñttu hámaká hámaká diya foribó añáre, your shoes, tuáñr zuta. Then baade, I shall be happy too, añí yó kúci óiyum, too mane borabor. Tui zeilla kúci óiyum, añí óile kúci óiyum, hoódde irúa. But kintu, I have not any shoes, añáttu nái honó zuta. I have always been too poor, añí hámicálla gorib, to buy shoes, zuta kinonor mazé, said the fisherman, massóiya manúiccúa hoiyé dé. Kiyá hoilé dé? Kintu, but kintu, I have not any shoes, añáttu honó zuta nái. I have always been too poor, añí de asé hámicálla gorib, to buy shoes, zuta kinibólla. Tóile zuta kinonor mazé añí hámicálla gorib, mane honótte añí zuta kini no faijjum hoódde irúa. Said the fisherman, massóiya manúiccúa hoiyé dé irúa. Tó buijjó tó, macállah. Ar mottó ebar fori dir, comprehension of unseen material. Read the passage below and answer the questions that follow. A long time ago, there was a king who was always happy. He was very rich, but nothing could make him happy. At last, he became very ill. "I shall be happy to die," he told his doctor. "I'm sad to hear that," the doctor said. "I can cure your illness, but I'm not clever enough to make you happy." "Is not there anyone who is wise enough to cure my sadness?" the king asked. "I know a wise man who may show you how to be happy," the doctor answered. The next day, the wise man came to the palace. "I'm very pleased to see you." "I'm very pleased," foribo fare no, "to see you," the king told him. "Are you wise enough to make me happy?" "If you want to be happy, you must wear the shoes of a man who is always happy," the wise man said. The king began to ask all his friends and advisors, people who give advice, if they were always happy, but no one was always happy. At last, he met a poor fisherman. "I'm always happy," the fisherman told the king. "I'm so pleased to see you," the king said. "You must give me your shoes, then I shall be happy too. But I have not any shoes. I have always been too poor to buy shoes," said the fisherman. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.